presenciando la nueva actualización. Estoy pidiendo equipo, pero dice que eres español. Entonces, que no. Colombiano. Está bien. Sí. Hablo español de España. Bueno, acá vamos a decirlo, pero sí hablo español de España. ¡Uy, Dios! ¿Por qué soy tan? Está bien. Entre más personas, vamos a tener más. ¿Entienden, brothers? Es como si fuera está bien. Vamos a matarlo. Se llama Viola Karina. Ya le mandé las Viola Karina. Ya, por eso hemos conectado. Bueno, 9 minutos, brothers. Vamos, se puede hacer. Esperemos que alguien mientras tanto darle like y suscribirse porque puede ser que encontré este pantalón puede ser que ya no me compro Robux. Y
Oh, bueno. Bueno, bueno. ¿Sabes? Grabando. Pues todos me conocen en YouTube. Sí, bueno, mi personaje va a ser chiquito. Voy a no, no vamos a hacer esto. Vamos a ver cuánto nos faltan 5 minutos. Ahora 3, 2, 1. 4 minutos. Por favor, 4 minutos. 4 minutos. 4 minutos. Eso tiene que hacer chef. Con segundos. 4 minutos. Pau mirando la pared, no sé qué está mirando este Pau. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, a intentarlo. Ustedes saben que yo soy buenísimo para el parkour. Es que aquí vamos a jugar papelita. Pobrecito. Se enoja de nuevo. Pobrecito. Vamos a ver si... ¿Cuánto falta? Un minuto. Un maga. Bueno, en este momento... La nueva actualización. Vamos a verlo. No, quiero ver porque me demoro mucho.
no. Ya los vi. Voy a esperar acá. Es un admin a 22, 21, 20, 19, 18, 16. Vamos a poner 3, 2, 1. Cuando esté en 4, voy a poner 3, 2, 1. Ya, comenzamos. Espérame. Omaga, estamos con un grupo de personas. Me metí a la loca, porque todos estaban metidos, entonces vamos a ver. Eventos, hijos, gemas gratis. Bro, estoy súper emocionado. Bueno, voy a apagar el micrófono un momento y ya después hablo. Bueno, brothers, vamos a ponernos el gorrito. Vamos a agarrar esto. Vamos a agarrar una de las estaciones. Y ya nos pusimos el gorrito. Brothers, esta es una de mis aplicaciones. No ya tan rápido, brother. No me ayudan de nada. Bueno, me dijeron la primera noche. Si me parece a un avión, nomás viene unos golpes. Estamos a un tronco. Bro, no me está haciendo nada, o sea. ¿Qué pronto? No, es que... No entiendo qué dijo, pero bueno. Espera un momento. Ya que estaba... Dice, gratis comentar tía, decir que no dice que no dice podemos continuar. Vamos a matar a un niño. Oh my god. Bro. Estos son tornillos gigantes. Brother. Tengo casi... Oh my god, güey. Faltan 30. Sí, no puedo meter. Espérate. Pues tendido, bro.
métele, métele. Oh my god, bro. Oh my dos gemas. Lo que necesitamos, 2 gemas para mejorar esto. Pero ¿qué más? Acá tenemos oh my god, bro. No dando nada bueno, pero la yo poner ahí la granja. Oh my god, bro. Oh my god. Creo que no puedo bajar. ¿Y este choque? ¿Qué? ¿Cómo así? ¿Qué pasó, brother? Venga. Eres todas las clases. Oh my god, la clase. Oh my god. Aquí, vamos a hacer un poquito más. Oh my god. Es orden. Si no puedo si yo no comí, pero oh my god, yo quiero, no, lo agarré una tipa. Yo creo que hay diferentes partes del mapa, pero yo creo que hay diferentes partes del mapa. No
bro. Míralo. No te imaginas algo bueno para despedirte. Toma, acá, es un teletransportador. Brother. No. ¿Quién la dio? Tengo hambre. No me pasa alguna cosa. No. Somos super hackers, brother. No me putista. No, acá, más. Tengo la hacha. No. Piden. No. Se van a ir. No, se van a ir. Bro. Corren. Deja de correr, bro. Falta una parte.
Igual para la fogata. Ya, ya se inscribieron nosotros. No me queda siguiente marco completamente. Pero no me espere. Esta para mí es la mejor actualización de todo el mundo. Vean, mira todo lo que conseguimos. Tengo hambre. Yo necesito comer. Porque tengo hambre. No. Esto es echarlo. Voy. Espera. No, ya va. El libro de recetas. Esto huevo ya. Ya terminé de aquí. No tiene ningún diamante.
luchar hasta el fin, papá. Está muy duro, está muy duro. Está agarrando madrazos, güey. ¿Cómo le voy a decir que no? No, brother. Estamos muertos. Tenemos que pasar la primera. ¿Y cuándo? ¿Dónde están? ¿Qué nos van a dar? No, bro, se está moviendo con este carajo. Padre. Pero es que el mejor atinado de toda la historia. Padre, sí, no sé qué es eso, pero voy a comer, bebé. ¿Qué? Vamos a ponerle 10 porque son diamantes. Es lo que nos trae. No, pero tenemos esto. Voy, mami, espere. Voy.
gol. Sí, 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 sí. Bro, para mí este es el mejor admin. ¿Sí? ¿Ya? ¿Qué está pasando? Bro, van a llevar diamantes. Van a llevar diamantes. Todavía. Umaga. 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 Las palabras dan demasiado. Y los diamantes. Está pasando algo en el cielo, pero no sé qué es. It's coming. Oh my god. Oh my god. Oh my Bueno, bro, vamos a probar esta aquí. Vamos a ver con un árbol normal. ¡Puma! ¡Oh, Dios mío! Vamos a ir por esta propuesta. ¡Voy! Ahora sí es verdad, voy. Dame esperar. Soy el mejor admin del mundo. Se me rompe. Volver a la fogata, brother. Tengo 3 años. Vamos a la casita de los Entonces, hasta el próximo video. Adiós.